E tabata un siman ku diferente kòp ku a tuma lugá, tantu e kòp di spo, tambe e kòp di LBS i a finalisá ku e Cartagena Convention, kaminda ku hopi di e temanan a wòrdu diskutí i a yega na palabrashonnan konkreto tambe kon nos ta bai sigui padilanti, akshonnan konkreto. El a finalisá tambe ku dos MOU ku a wòrdu formalisá tantu ku un MOU di Reino, kaminda ku Aruba, Hulanda i Kòrsou a firma i awor ki nan falta Sint Maarten tambe pa firma esaki. Esaki ta basá riba tres tema, unu ta pa e konservashon di nos naturalesa, e otro tema ta pa seguridat di alimentashon i tambe e di tres tema pa asina kinan nos por kumpli ku e tratadonan internashonal i haya kolaborashon den Reino ku otro pa asina kinan kada un di e paisnan den Reino por cumpli cu e tratadonan internacional tambe y awe atrobe nos a firma un otro MOU caminda cu esaki ta bay traha y traha pa asina ki nan yega na un governance pa loke ta trata e oceanonan cu ta rondena nos y e prome paisnan cu a firma esaki ta Aruba, Corsou y Hulanda y mi ta kere cu esaki tambe ta mustra e commitment cu nos tin como Reino, commitment cu nos tin como pais Aruba pa asina ki nan Atendé ku e temanan di nos bida marino, atendé ku e temanan di nos naturalesa i mas ku tur kos tambe for di e reunionnan aki, Aruba a awor aki nan tin e presidensia pa e próksimo tres añanan pa loke ta trata atendé ku e parti di UNEP, kual ta e United Nations Environment Program. Mi lo tin ku enkabisá e reunionnan aki pa asina ki nan konhuntamente ku tur e otro paisnan den Reino Nos por yega na solushonnan, yega na akshonnan konkreto kon nos ta bai atendé ku nos medio ambiente, ku nos bida marino, ku nos naturalesa en general. Ik denk dat we vandaag een hele goede dag hebben gehad met elkaar. En wat ik het allerbelangrijkste vind is, we hebben niet alleen gepraat, maar we hebben vooral ook afspraken gemaakt. Concrete acties die we met elkaar hebben kunnen afspreken. En daarnaast was het ook ontzettend leuk, we hebben een soort bordspel gedaan. Waarin we op een kaart alle belangen hebben uitgetekend. En dat gaat van economische activiteiten tot natuurbescherming, tot waar ga je nou vissen, deep sea mining en hoe ga je dat nou inrichten. En dat was ook wel heel erg leerzaam en ook een goede manier om elkaar te leren kennen. Ik denk dat we al heel snel de vruchten kunnen plukken. Iedere actie, iedere stap die we zetten is er één. En iedere stap draagt dus al bij. Dus we kunnen denk ik heel snel vruchten plukken als we maar in actie komen. En die stap hebben we vandaag gezet. Principio mi ta bisa m'a bin kinan no como Prome Minister, m'a bin den calidad di Minister di Naturalesa y Medio Ambiente, di cual ta tin un tremendo sesion for di djamas esaki a inicia na Aruba. Mi ta hopi contento cu e resultado di esaki pasobra durante di e sesion a ta silanti cu m'a bay hopi di convencionnan aki. Anto na final mi ke resultado. Anto awe mi a mira concretamente cu nos ta canando den bon caminda den sentido cu tur e paisnan cu a bin aki a comet nan mes cu ta bin un un siguimentu di locual cu a pasa awe. Anto pa mi e ta masha importante pasobra dado momento nos tin cu bay proteha nos naturalesa. Anto den e caso aki nos ta papiando specificamente di parti di laman. Anto den e caso aki nos tin tuma accionnan concreto pasobra Bo mes ta mira cuanto cos ta pasando, wak e calor inmenso cu tin na rond mundo den momento aki, ta tur esakinan ta bin debi cu nos ta cuida nos naturalesa. Anto e esaki cu e acuerdo cu nos a firma sigur cu Hulanda, cu Aruba, nos ta demostrando como nos ta e tres paisnan cu ta tuma accionnan concreto pa cu esaki.